Día vamos a preparar algo súper fácil, que es pan de ajo. Para esto necesitamos ajo en pepa, orégano y aceite de oliva. Si es extra virgen, mucho mejor. El pan que vamos a utilizar es la palanqueta, que yo ya la tengo aquí cortada en unos tamaños medianitos, en rodajas, para poderles aplicar la preparación que vamos a hacer. Ok, aquí tengo separada 10 pepitas de ajo. Las voy a rallar. Voy a usar mi rallador de ajo. De esta manera. Ok, aquí tengo un tazón. Y voy a empezar rallando el ajo con mi rallador de ajo. De esta manera. 10 pepitas de ajo. Tener el ajo rallado es mucho mejor para que bote más su jugo, para que nos quede con mejor consistencia, para que no se queme como muchas veces pasa cuando se hace un pan de ajo. Se quema el ajo y no se cocina el pan, entonces con el ajo rallado nos va a quedar mucho mejor. Voy a rallar 10 pepitas. Ustedes pueden rallar las que deseen, dependiendo de la cantidad que vayan a necesitar o que vayan a utilizar. También lo pueden picar, si no les gusta el ajo rallado, pueden picarlo muy pequeñito. El ajo debe ir bien fino porque, como les digo, si lo hacemos muy grande, no bota todo su jugo, su gusto, su sabor. Entonces, listo. Voy a pelar eso, voy a rallar esos para enseñarles los demás, lo que sigue. Okay. Una vez que ya tengo rallado, voy a quitar lo que me queda acá. Miren cómo queda rallado, mucho mejor. Entonces voy a quitar también lo que tengo acá. Una vez hecho esto, voy a colocar aceite de oliva. Dependiendo de cuánto vayas a preparar. Y vamos a agregarle orégano. Yo le hago así porque le disminuyo igual el orégano, lo hago más pequeñito, miren, quedan ramas muy chiquiticas, pero sí es bueno usar en rama y no en polvo porque no coge el gusto. Entonces ahora vamos a empezar a revolver esto. Listo, revolvemos bien. Ahí tú puedes ir viendo la consistencia, por ejemplo, puedes decir no, como quisiera un poquito más de ajo o un poco más de orégano o tal vez un poco más de aceite. Yo aquí ya la tengo bien preparada. Miren, así queda la preparación y está perfecto. ¿Qué es lo que vamos a hacer ahora? Nuestra olla. Esta olla es maravillosa, se las recomiendo. Pueden hacerlo también en un horno como ese de ahí, en una sartén o en esta olla, los que tengan. Esta es una olla para no cocinar con nada de grasa. En el horno, en una sartén, donde ustedes deseen. ¿Cómo voy a preparar? Miren cómo voy a hacer. Venme, voy a coger una rebanada de pan y con una brochita que tengo aquí, ¿sí? Voy a esparcir la preparación del pan de esta manera. Es súper fácil y súper rico.
súper rápido. Listo. Una vez que ustedes ven que esté todo, pueden optar por ponerlo en la olla, ¿no? De esta manera, hacia abajo. ¿Para qué? Para que por arriba también le puedan poner. Asegúrense de cubrirlo bien, con ajo, con el orégano, con el aceite, para que se cocine. Y eso con todos los panes. Una vez que esté listo, ya lo vamos a colocar en la olla. Ya les voy a indicar cómo queda. Lo que les decía, cuando ya falte 3 minutos, vamos a sacar para darles la vuelta. Miren cómo ya se están dorando. Le vamos a dar la vuelta para que se cocinen por arriba. Si no te gustan así tan doraditos como están, puedes ponerle menos tiempo. Voy a dar la vuelta y les voy a poner los 3 minutos que restan. Tal cual. Listo. Y así quedan nuestros pancitos. Como ustedes pueden ver, unos están un poco más doraditos, estos ya están no están tan dorados. Ustedes pueden ya dejarlos a su gusto, si les gusta que estén más doraditos, más crujientes, más crocantitos, o si los dejan solo como que se cocine un poquito el ajo y los sacan enseguida. Yo les digo dejarlos un poquito más pálidos, pero este es el resultado final. El olor es delicioso, huele riquísimo, huelen a pizza. Listos para servir y que los puedan degustar.